Video channel sakang anggo no koine norok no ani channel katal ngoi tong hage norok please subscribe ni bising tin norok ana chubadi te bell icon sindi ang video upload khlai ga ke korong thani poila thang sogana ni pagi ge subscribe ni bising tin norok ana chubay amano hambai hello babsong hai no hai lamsugo norok no ani sikon sa channel bahai tongbai wansugo norok joto no kahno tongbai nai nai ge miyani salo chung kobang ma phaisingo no chung nugoi mankha Tipra Motha ni ba BJP ni IPF ni bebak ni nomination joma rilai nomination yafalai man nukhata tamka Miya angka 25 tarik Miya no last nomination rinani ge chung abahai ke no kubang ma burung kurung jaga chung thanglai ka amsuka borok kubang thanglai ka ang sakbai thangbo Miya bo demsora kochu sorani chini ex MDC sardiran bebaksa ang thangka Nugkha Busuk borok bangkha aboni sekang kengke CM tai Bipin Tipra Motha ni sekang borok riwai thangpaika hinge je rimani jagao soilangta SDM a jaga thangoi riwo aro on duty wo ani dara khoroksa tongo police ang bono sungka thangoi dara nungto aro phungni simino duty the nisimino duty je chini sekang je BJP fainero borok Busuk borok bang inang ani dara police no sungka boso borok bisi bangya heno chau ingang bono sungka Tipra Motha bai BJP ni sabone bisi borok bangkha nai nang bono sungwe nai kata inge boso Motha ni bangkha heno chau acha jahok bangnai no Motha ni no bangnai obo joto no sawai mano chung BJP ni ge mobile nukmani tamo JCB ro waise faile jak porutus ka JCB ko chusa gasi angka hinai tongo nai nugoi ta kalai kanu thige jak amu ne JCB sakani faile ka abobo CM no to waise fai CM no nong CM no to boi faike Bipin dabor manonga jaga jiti da mana ba damsora koso sorao nong jiti da mana hino chung okok ulo salainai poila ang okok no sanan thangnai Miya wo je Tipra Motha rokni tongmung Miya le clean khe nukha haichi sarai ke nukha haichi Tipra Motha rokni tongmung tamo Tipra Motha rokni wansukmani tamo Tipra Motha rok Busuk sak no Hamjaklai Busuk Dophano Hamjak chung Miya phang ang bai thang sarai ke nukha haichi Tipra Motha rokni bising ni huijak tongmung Miya wo phang nora wansugoi tongkhana Tipra Motha ni tongmung tama hamya da kaham da hena wansugoi tongkhana na actually ang kaisa su nora no phunogoi riwo ihi abo nai buji khana nora photo nora kaham ka naising nai di abo nai nora sawai man khana tam sawai man ka sale nora sawai maya ko ang saya khan nora buji mangala gasu tamo hingke aro Dononjoy Tripura tamklai nomination diu bini logi sabotong ex MDC plus EM borong ganang Sar Rajas Tripura tong abo hake no tegaisa norano phunu gana ihi abo abongkha Ramchandra Ghat to sab tongmani lai thangnai 5 bosoro MDC sabongkha chini Sar Suhelungkha MDC plus EM ungkha tabuk hingga bono X ma hinjenai taboni ketal je candidate hingga sabo James Deborma GS YTF ni abhake tini kubang ma jaga no mahai do jura bebak jaga chungnugo tini ang kok sana naiman hingga Tipra Motha rokni tomung tamo hin sana naiman kok khai tini chung kubang ma social media nugo chini jaga chini candidate maya chung independent candidate rilainai chung chini choose moto candidate maya hingke chung yakaro rinai Tipra Motha te kumni joining khlainai abhai rok chung kubang ma samane nukha pheba tini photo no nugoi je abhai sanai tongnai rok chini takhuk te bukhuk song norok wan sungnani nango haise
tini busuk tongmung kaham na diabo busuk tongmung kaham chung amsuk bisi ni simi chung abahai ke no nuknani musung mani bahai ke nukna musung mani thancha unity baksa haisi tini Dhananjay Tripura candidate nomination rikha bini logi chini sar sabto chini sar no Rajesh Tripura nukhana tini actually chung leader chung ticket chung neta seklai faida kurui chung o Tipra Motha songsamani ekmatro kaisana karon Tiprasa ni mukti Tiprasa ni demand Tiprasa yok sama manani ekmatro abon bagai cai Tipra Motha asai tini o Rajesh sar songni photo nugoi tini o Suhel sar songni photo nugoi bokhorogo kaisana wansung phayo tamo wah abhaika nukhai chung nuknai rok phano mungsa music kore phano chung amsuga tongthogoi musanan musung gaisi amsuga tongthogoi chung khajawo khatungo haisi khatungo norokno abhaike thansa baksa khai nukmani aro kuno joli laimani kurui kuno national laimani kurui tini James Deborma nomination yafare tongo tini borong ganang sar Suhel bo amsung no sajaya kalai jakha hingke ani jaga o Ramchandra gato ang se mana tongman tini tahani James Deborma na rina nang bo kha khamoi tini nogo asuk tangmani nuda nukha ba tini o kha khamani system kurui main chung joto no slainani nango tini aba hamya hinu ticket riya bubakra okogya tini Rajesh sar borok hamya hinai bono ticket riya okogya tini bini jaga Dhananjay Tripura no ticket rikha hingke baksa hinai mano chini Rajesh sar ka asuda hamyangoi thangkaba chini Rajesh sar chini bagai kubangma samung khlailangkha chini Suhel sar chini bagai kubangma samung khlailangkha borok kai tamungoi haino hai ticket manphi yangna nang tani bagai James no rina nang tani bagai Dhananjay Tripura no rina nang kubangma aro proshno asai mano phiaba abhaya tini kaham borok kubangma samung tanglangkha je chungnadi chung kubangma football thungai tongo cricket thungai tongo chung o platform robo chung chin Suhel sar ne bisingti chung mankha chini Rajesh sar bobo kubangma samung tanglakha kaham tini bus gango tabo generation tongo tini abo maya bai chung khabai thai kurui ang takhukte bukhuk chungro sanamo sungo bus gango chini 2028 tongo 2028 tongo tini bubakra aboni baga phone khati hoi toni mano tini bubakra ne wansumung sabo samung tangya abo bubakra phangphang sawai mano aboni bagai no tini mane joto no chance roi tongo sabo bisi bumper samung tang saboni bisingo bisi Dophano tuyoi ekdom karak samung tang bubakra abo phano jasai khlai tong mano o 2028 ni bagai khati hoi toni mano tini aro khabai thai kurui tini ang obono amsuka tongthok jakha ang bai thang semiya chini kubangma borongni nadi nomination rima jaga je thangoi chobalai mani abo kubangma Tiprasa rok amsuka kha rakha norokni o photo no nugoi tini ang duita photo je phunugo norokno tebo mahai tongo Facebook a haboi naidi norok nugnai tini aro kuno joli risi musu amhai mungsa kurui tamke chini naharmung juda chini naharmung ticket ya ya aboni bagana ang Rajesh sar no salute khayo chini Suhel sar songno salute khayo tamni bagai hingke norokni bukha poriskar Motha bahai nung Motha ni character norok phunugoi rikha sarai haije Motha angkha Hamjaklai Motha angkha Tiprasa no tuyoi wansuknai Motha angkha o Tiprasa ni jungjang no phiyoknani bagai kafraoi tongnai chaitogoi tongnai Motha angkha Dophano Hamjaklai norokni o photo ni bisingtui norok sarai khlaika norokni o Miya o thangoi je norok o katal candidate rok norok je fan rimani abono nugoi chungbo fan ungkha haisi chungbo fan khaga tini o photo ni bisingtui chung kubangma surungthai tongo takhuktai bukhuk tamo surungthai hingke chini boi baksa kubangma salayo ticket seklayo emhainglayo boi kubangma kok sanai no boi kubangma kok sanai
chung je hamjak mani borokno chung public tong kosong tongnai chung kubangma manani musungnai manani bo musungnani dorkar phiaba mana musungnai phiaba chung abo mawan chungnai je bubagra choose khairi mani chung abono no chung kubang vote diwoi kuplai khainani abo chung mawan chungnai je kubangma borok nini thanio phainai o jorao osubai kha tabai dikhu chung ticket khanaya dine chung mannai abo important ya chini achieve ongoi thangmani yagolo chung chini Tiprasa ni je power chini Tiprasa je nangoi tongmani je chiri khogoi tongmani Tiprasa accord jori chung manoi thanga hingke aro chini te ticket cheknani tam khlainani amhaite chini thani nangya chung ticket ni bagoi chung politics khaya ticket ni bagoi o Tipra Motha asaya menke joto no jorarika baksa borok kha khamboi tongmani nugu ang ticket malia ang Tipra Motha yakar sinai ang ticket malia ang tongli aro jemon ononto sodago koloi nukhana borok thangmani nukhana borok khai ticket ni cover borok Dophani bago cover ya asuk sal borok kok sawai phaimani chungborok no loge borika vote diwe MDC sanamka EM sanamka borok amsung loop hine sawai mantong hangke amsu loge se rigla kamu o jorao jodi lai thangnai 5 bosoro borok no jodi ticket di hangke borok tini BJP ni gone samung dangoi tong kamu 5 bosor ni sikang no borok BJP joining ri kamu o jorao ticket manoisi borok tongoi tong tini o suhel sar sungna nugoi tini Rajesh Tipra sar sungna nugoi borok lachina dorkar haisi borok ni mukhango lachina ni dorkar lachia borok lachia amsu loop amose Dophani kok sao borok Dophani kok sanai rokpu je bura boyos ononto de borma halale asram bari o prosmit bai bo contest khayo bo halale ni borok robono asram bari ni borok robono buddari no kebri naida tonaro alu manai bo alu toktui amsuk bisi nung jeta khlai phaima agi je khlai man ang salia je o Tipra Motha bubagrani saklomo phaioi bo amsuka respect mangkha je thuyasak o borom bo yasakai thangnani rangchakni kolom bai mung suijakhamu je bubagra olo chini busabutuni generation jodi kok sawai khanari khankao jora sajakhamu agi sar ononto busu bura Dophani bako busu samung tanglangkha o rangchakni kolom bai lai bumau suijakhamu amsuk tanglangkha samung je o bura thuyasak bo Tiprasa rokni ongo mankhamu respect mankhamu borom mankhamu Tiprasa rok thani pheba sei borom bo tini sarai ke kotom kumari roka bo bai thangno tini sodagor koloi tini ononto deborma borok bai thangno rohya da borok ni kumari roka haise borok je borom income khlaioi je borok aji tinmani usung khata bujidi example 1 kg borom aji kha borok Tiprasa rok ni borom o 1 kg ni jaga borok ni 100 gram phano kori kha borom ses paikha nung to ononto to jiti maya o halale asram bari o obo pakka sawo sodagor koloi bobo jiti maya borok ni life ni ending abono politics life ni ending abono borok ni ononto borani kheto abono pakka chebe chennai surchen bo kangnai bini thupi je bokhorgo thupjak omobo o thupi bo urinai bini arok khanai koriku sitramani tupi khuluri khe sitramani bo hai sitra dunia se borok korina bini tupi khuluri kai tupi khulugo se kisa naithongma hangtong lebo bo bini ending o 2026 no ending gang obono sanamo songo belai hambai rewo chini suhel sar sungno chini Rajesh sar sungno je norok bukhao kono mungsa tu yawi bukha poriskar khai chini bubagrano naharoi chini Dophano hamjaklai norok buihai wrong decision norok naya je buskango agok thangnai rokno norok support khayo buskango je rohona naimani norok ni o bukha je moila kurui khai je logi roi tongmani abo haino sung norok no nungmo sungu
아버하게노 좀 못하니 저또 내따록노 좀 박사가이 지니 바의 코랑 티사마니 좀 nuknani muchungo 지니 바의 스트롱카 바사이 동마니 좀 아버하이 nuknani muchungo 이게 좀 아버는 거이나이 너라고 과면이 비신티 너락 사회마노 너락 거이마노 좀 앙바이 당는가 아버는 거이나이 이제 살브룸 몰브룸 너락 엄하이가노 스트롱카이 동디 박사가이 동디 kerak kayak bayak romboy tongdi jasuk nokbar kotor phaiman ija golo phano jona haike saka ko talang maya tui chung kerak khai romboy norok chini senior rok jona tuidul nai rok norok kerak khai tongmani nukhai chung bai thangno kerak khanan bagai norok wansung nani naya norok kerak khai romboy tongkhanke norok nokbar kundri phai phano norok kagya ngoi tongkhanke chini bagai norok wansung nani naya norok joto rago chung teba asuno rago norok joto rago chung amsung no raknai chini bagai norok wansung naya norok simisi chuno haige phunukdi chung abono prayer khainai je chini je bobagrani warriors jok kebo mungsa oroi poroi tangtung kerak khai tongtung chung abono wansuk nai chung abono prayer khainai ngi norok bo mai khana tongai di abono ang tipra motha ni tomu Miya ni salo sarai kai nugo sarai kai boisao portus debor ma sao ticket check lai nai wal lai nai te khoi din poran nuga no eso bungno portus debor mani mukhango khiri kha haisi nung tabu lachi di nung jao manson man kore nung tamu kok sanai nung to ticket malia nung to ticket ni loboi se thangmani nin bukhawo bo dalne kus kala hai abo sung sawai man nin bukhawo belai kha khamjak abo sung sawai man mane tabukha nung ticket malia bai kumbai nung kok nin kok sarani sujang goi thanga ta nukhata ang ticket ni bagoi thangya ang hamjago si thango ne nung tabukhai sawai man tongkha nini chariwai sanam tin khata malia bla tam khainai ba maya hingke bo kok samani bai tabukhai mili tongkhata ge bo o chance dance khlai tongkhata nukhata ang ticket ni bagoi thangya kintu min bukhaw khamjak haise ticket ni bagoi thangmani bo Gotom deborma biang thanga gotom deborma singer nungbo to ticket ni bagoi thangmani nungbo malia ses paika thangmani jagolo khi tangloi tong habara khi haisi khi tangjak gabono baib song tai bisi kok sana thanglia nora bo ma hekana pray khaidi chini Motha je buskangni 17 tarik getamo masalaina pala nongna ble bosta warong pai tindi baje pai di actually 17 tarik ni bagai ready khai tongdi 12 tarik o fungo dakti thangdi anaros mariwo thanga vote didi vote imani jagulo nogo phai kana wahan dohan ba mai chai tong thokchi tongoi man khau 17 tarik bufur phainani ne haichi abonang koinai anaros mari kaham kai naisi goi fatarni nok bising habai thangai no photka ta sindi do iya khai o bubar ko phano sinjak tungri nai karon satungo basai tongmani bising habai thangai ke mokol bo kicha kaham kai nugi hai ngoi tongnai nge kicha sarapcha basadi basao kaham kai naisik di anaros boro tong to 1 2 3 number phano ngoi mano 3 number no nai 1 number BJP nai 2 number fan ongoi mano Motha ni apple pineapple 2 number fan ongoi mano 3 number CPM ni fan ongoi mano abo haita ingkai abo no koinai kaham ka naisi goi jate harinani mistake ngia tui sabcha rest khai ngte bisi kok sana thanglia belai hambai bayapsong norok ano amsuk hamjakma ruoi tongmani bagai ngkai norok ni hamjakmani angte bo mannai ang tebo filo kornai tebo samung tangnai ngei abhage na norok ni chubasu nango ang bai thangbo hambai malai nai norok bai next video hingke bipin deborma bonoti chungkok salainai Miya nomination rimani jagulo bodam sora kocho sora o phai kanai kaisa jaga program khai thanga chikonsa noklawo o jaga bini obostha tamungkha bo o program bo jotore buskango asukjak no asuk jak phano bo position klai tongkha abo sarai ke chung chairoi salainai hambai